Karbi Anglong Cricket Association atum Chepatir Piponsi Hanjanglangso Sports Association kepathu aklamalong ingdeng ket home Karbi Anglong Premier League Cricket Tournament surhini ra ingkora pho Karlitang tung e longkamar chikimo menpen kepathu chengpontang lo ada por phai ke ba por pen Karbi Anglong Cricket Association namai phu sardili be pen chepahem phu pona mai long chunbang Prem Singh be pen si kachetong don aluhi kepachinya por en ponlo Aluhi Sarpongman Peng Pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rokhang Chitongdun. Lapenan Parta Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Speaker Avijit Crow EM Surjo Rongpar MSC Kadom Terangpi Lapen Pinangan Man Peng Gedotum Chitongdun. Pining Labangso Ingdeng Kit Home Karbi Anglong Premier League ke pathu pon Kadu Kawe Teams Nerkep Atumang Bongsi Pathu Chepate Ponpo. Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rokhang Pen kepathu ingpu ponsi kapathu cheng pondo. Kepathu kecheng pon a team lake Jirpo Chingrum Cricket Association lapen Royal Rhino Cricket Association atumang bongsi pathu pondo. 20 overs kepathu pon along Jirpo Chingrum Cricket Association atum tos high ponsi betting cheng ponsi 125 runs selam pondo. Aduntu Royal Rhino Cricket Association atum penta cheating group ajok 6 wicket close sita match abang chepahai ponsi Vicky Hanse pen man of the match chepalong ponlo lapen lasonong e bokajan lems chairman sir at inghi pensi pajer ponsi kechengani mesen pen pichun ponlo Karbi Anglong Autonomous Council IEM asar bora Karlitang long kumarong karamen pensi ini bangke dan di pondok lapen Karbi Anglong Autonomous Council tentane nili pangdak ponlo cricket kapathu ka perang lunji pan da national level dat kali international kapathu laso players tuwa pan tangthur ponji pan nili Karbi Anglong Autonomous Council pen ini nga budget lakh cap Sapon pupus pangdakon lapenang parta be aponili pangdakon lo la cricket amitiresan ke imanangile la cricket kapathu la so kenang shot blue pencheng lock lapen bat pencheng lock ball pencheng lock kopi manangi la antame Karbi Anglong jersey pencheng lock Karbi Anglong Autonomous Council pensi ipon pos usini ni pangdakon lo la pena parta beda bukajan angkang alok bukajan subdivision alok isi cricket film yesen do nangi pu langkung nangpusi ala dak subdivision ke hok pona dim along lelong dak cricket field di ponjia pan alang to apin pura lo tengpen alang to me on dawa tengpen lasto di ponjia pan ini pangdak pon masih ini bagi itu kecheng silo liu kecheng dengan so Karbi Anglong Cricket Association di pon bombang bom si third division nama cricket Premier League Championship ke masih ini participants tentame race is pangum pet pen tim nar kia puta masih matong ke hai ini cina nama tapi sini ini tu main je itu national level antame dun dolo cricket selection long dun pet alangli oko pada India ati melong alangli players e sabman dolo itu panggil alangli pada ni bacoro athema ini langon Karbi Anglong long alangli siam man depen ke Karbi Anglong atok anno paching thuri phan ala alangli kabor ipen nonli tum theglong lo Karbi Anglong kachung tu rahim dulu to war punon lang punon school hem punon kunane ground punon alangli kabor ipen si laponang dengle lo lapen ke alangli ki mathalo je ladak non owe mietum ki thur mietum ki chotap ki chopru pen ki vir tum si onguna Karbi Anglong ke de sitame alangli CM sar kabor ipen ajok kaching thur logote nilitum ke pathu anak Karbi Anglong sor tumko sonsi paprangi ma ko ke matha pen alangli homosti tin homosti long inquire trok long ansame
alangli kabor i pen sports auditorium pen dang lok field pen dang lok alangli 10 crore pilo hala so kipi pen alangli kipi ane ke pajoy gali hala kipi pen no nil tum theklong lo Karbi Anglong atok anu pen players kepathu ke thek tum klang lo athema no ni tum Karbi Anglong Premier League lo ka ha atok ekam borpung tarapung dah lapu korkan thi pen dah ha dongka pen dah ha pothalang so atok pen player tum nadu nasila bangke nilitum CM Sarpan Churuek nei Bokajan benanantirang Karbi Anglong live